abantu abatsha nabadala bexhasa iqela labo iAcademic Congress Union bavuma ingoma bexhensa ngelibonakalisa inkxaso yabo kweli qela. Lo mbutho uthi ukhokhelisa phambili imfundo, ukudala amathuba emisebenzi kunye nokuxabisa iimfuno zabantu. Uthi uza kuzisa inguqu kwiindawo zasezilalini. Eyona ngxaki yi-education system. I-education system eyenza abantu bangaqasheki eSouth Africa. So this party, le organization iyafonywa sijonge particularly eyona nto siqinisekileyo into yoba imfundo siyibeka ibe ngundoqo. Uqhubeka ke nokulwela abantu baseMbizana. Abahlali bathi banethemba lokuba ilizwe lobusi lilele kulo mbutho weACU. Lo mbutho ndicinga ubalulekile kuba wona uza nezethembiso esizethembileyo. Ngoku ndijoyine lo mbutho kuba ndicinga fanuba ingakusincedise kwizinto ezininzi esizidingayo apha kule ndawo, ikakhulukazi silulusha. Sidinga kwa into ezothi xa sithumelela izicelo zethu zikwazi ukuyovakala phambili. iACU ithinalo ithemba lokuba izokwenza kakuhle kulwenyulo lorhulumente basemakhaya. Ndinkululeko Nyembezi weendaba zeSABC eMbizana.